hag a zo martolod hag a bezhinaer ivez e Lilia. O kontañ un tammig penaos eo bet e vuhez. Setu Mael eo ar ar bezhinaer yaouank eus Lilitia. Youn a oa o labourat gant e dad pa voe disklêriet ar brezel ouzh Gwengolo 1939. Cheñchet an traoù gant ar brezel. Soñj em eus d'an 22 a viz Even 1940 e oa. Abaoe tri dervezh e oa en em gavet ar Boched e Brest. Urzh a oa bet roet d'an holl vartoloded ha soudarded e oa er gêr da zont da Gastell Brest da Sul 23 a viz Even da boent lein. Setu ma oamp aet di paotred Tremenar ha Limita en ur vandenn. Kaout a rea deomp ne oa nemet evit ar paperioù, padal e oamp bet kraouiet a-vec'h en em gavet eno, ha kaset da Vro-Alamagn. Prizoniad da labourat en uzinoù pe en tiegezhioù diwar ar maez. Bloaz war-lerc'h da viz Gwengolo 1941, ur c'halz eus ar vijinerien a oa bet lezet da zont en-dro d'ar gêr. E Lobarsoud. Maread a geot a oa youl, kemend-all a soudarded a veze gloazet. Ar merkurokrom hag a rea ar memes labour hag an teñtur a skourne gant ar yenijenn e broioù ar Reter. E-skoaz al livadur yod ne rea ket. Ne oa ket aes deomp labourat gant ar Boched. Minelloù o doa lakaet war ar brioù hag an tevinier. Lakaat evezh a rankemp pelec'h skuilh an tali. Evit ar chatal e oa gwashoc'h. N'ouzon dare pet loen ha pet buoc'h a zo bet lazhet e-mod-se. Diouzh ar pardaez e rankent kas ar bagoù d'ar c'hastell-arc'h. Tud o tiwall anezho. Aon o doa ar Boched e vijent bet aet da Vro-Saoz d'ober brezel gant De Gaulle. Ne'm eus ket bet gwelet kalz a youl d'ar poent-se. Me oa e Kerikaouenn en tu-mañ da ganal an Aber. D'an enezeier ez aen gant va zad e Kamenez e-kichen Molenez. Ar gast a oa ivez maltouterien alaman. E porzh an Aber e veze graet peulioù simant gant barrier houarn enno. Da vezañ lakaet en aochoù da viret ouzh ar batimañchoù saoz da zont d'ar c'hostez. Mein Boch a raemp-ni outo. Gant kirri e vezent kelc'het ac'hano da gas da Bennenez Santez-Varc'harid pe da Blougerne. Tri mean e-mod-se a veze gellet lakaat en ur c'harr. Un tamm mat a bouez dezho 500 lur pep hini anezho a gav din. Da c'houde ar brezel hon eus bet kerc'het anezho d'ar gêr d'ober a bep seurt traoù ganto. Setu, trugarez.